Op it Harnzer strân ha fan 'e moarn betiid de earsten harren stekje al socht. Oan it wetter is dan ek wol ien fan de bettere plakjes om te wêzen op sa'n dei. In protte minsken ha ek de boat naam nei ien fan de Fryske Waadeilannen. En waarmte, drûchte en autocross yn kombinaasje is in soad stof, modderkluten en kabaal. Foar de motorriders is it in hiele opjefte op sokke hite dagen. No moat dy helm ek noch moai moai waar. Sjoch? Der binne ek minsken dy't harren eigen oplossings betinke. Ik wie wol hiel erch waarm sakrekt en toen kaam ik tot de ûntdekking dat ik noch in paraplu yn de auto hie. Dus dy ha ik ophelle en ik tink, dit is al in stik nofliker. Mar sûnder dat plútsje? Sûnder it plútsje is it byna net út te hâlden hjir. Nee. En dit helpt altyd. Mar as jo wurkje, kin dat net. Switte dus. Neffens waarman Piet Paulusma komt dit waar net faak foar. It wurdt in rekôrwaarm wykein. Tropysk waarm wykein. En it is, ik tink, rekôrwaarm. Dêr komt it yn feite op del. Yn Burgum by it konkoers hippyk wurdt der wat frege fan mins en dier. De waarmte is dan wol te fernimmen. Wy ha natuerlik ekstra drinkplakken foar de hynders en der binne ek ruters natuerlik dy't in frachtwein ha mei in wettertank en dy kinne dus de hynders ôfspiele by hun frachtwein. Wy ha lêst fan de waarmte en dat hat in hynder natuerlik krekt sa goed. Dy swit mear. Wy binne ek wat trager en wat slomer en dat binne de hynders dus ek.